Mayong buntag ka natong tanan, mga igsoon. Aniya kami karon sa lugar namo nga buntag sayo. Di yung mingawa. Ang mo madungog ang mga huni ra gyud sa langgam, mga manok. Yung nani gyud ang probinsya. Diri sa probinsya makita gani mo ang mga pindot kay mga kahoy, ang kaumayan ngadto sa ubos. Labi na gyud ang mga kagulayan, katanuman. O ari di mo makita gyud kung unsa gyud kanindot ang kinabuhi basta probinsya. Nindot kay imong tulog, nindot kayo ang labi na gyud sa pagbundak sa uwan. Ugnaw kaayo. Wala nga mauli gyud mo probinsya, makakuha mong strength. Labi na gyud nga magpasalamat ta tanan kanunay sa Ginoo sa tanan nga natong nadawat, sa tanan natong naangkon, labi na gyud sa tanan nga mga creation nga ato ang na-enjoy. Wala nga anahan Ginoo, pagpasalamat, pag-worship, labi na gyud pagampo. Kaya tanang grasya mo flora. Wala nga naigsuon, nga salamat, nagbuntagan na ng tanan.